Snăn alum kơkuh kơ jih jang găp djuê pul lăm găp khăp iêng găp dŏ ƀĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free tơm mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng đao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp pul ah, snăn tơ anai dua ayŏng adơi. Mă Sơn, kâo, adơi Sơn. Snăn kâo čang ih mơ̆ ih, adơi Sơn. Tơlơi Aê Diê čang hŏng tơlơi anak mơnuih čang. Si ngă, msĕ mơ̆ hĕ mâo dah mdê. Ih phân tích kâo, ih wĭt lač kâo dơ̆ng, čang mơ̆ snăn. Snăn ayŏng amai adơi, tơ anai kâo mâo sa tơlơi Aê Diê blŭ, ñu čih lăm Yêrêmi kdrêč 29 êlan 11. Kâo răk ƀiă. Kyuadah kâo thâo ya jing hdră kâo mkra leh kơ diih, kyua Yêhôwa lač, hdră brei klei jăk amâo djŏ ôh klei jhat kơ diih, čiăng kơ diih mâo klei čang hmăng kơ êdei. Snăn kơ ƀuh anăn klei mnuih čang mơ̆ msĕ klei Aê Diê čang ôh. Anăn klei mnuih čang msĕ si đa ayŏng adơi drei dôk mơ̆ng Việt Nam dih, čang hriê tơ Thái Lan anei. Kâo bi mâo. Ƀiă hriê truh tơ Thái Lan anei anăn. Leh anăn msĕ si hră mơar ñu čang, ñu čang anăn ĭt mtam, arăng ngă mtam yơh. Tui si ñu msĕ si kâo bi mâo mă khăn đuč. Snăn jing ñu lač tăn năng kơ klei ñu pia hră mơar ñu, năng kơ klei bruă ñu ngă ñu pia mơ̆ dôk sui ôh ti Thái Lan anei. Chắc chắn ñu pia anăn hriê truh Thái Lan anei ñu nao ti čar ta tlâo ta hmar yơh ƀiă. Ƀiădah jih jang anăn ñu čem Yuăn pia chương trình Aê Diê ñu dăp dưm. Dŏ tui si klei čang ôh. Snăn lu ayŏng adơi drei anăn hriê tơ anei leh tăm, ya mnơ̆ng ta ñu pia ñu čang Aê Diê đru ñu, ñu čang brei tui si klei ñu čang. Ƀiă ñu tui hlue ôh Aê Diê čang, snăn ñu mtah pran, snăn ñu dai wĭt mtluôn. Tui si Y-Luk kdrêč 9 êlan 62 ñu. Hlei pô djă anôk kai, ngir ƀu tlôn ƀu năng ƀu lăm tao ôh. Msĕ si ñu čih lăm dŭm hră kơ klei mô̆ Lôt, msĕ mơh. Anăn mô̆ Lôt ñu čih lăm klei Pơdơ̆ng kdrêč 9 êlan 26 ñu lač. Si ngă, mô̆ Lôt anăn jing ñu đuĕ ti anôk Sôđôm Gômôrơ anăn si ngă, ñu ênguôt hnĭng kơ ngăn kông ñu lŏ. Snăn ñu ngir ƀu tlôn ñu jing pơtô hra. Snăn anak Đêga ala tăp ngư drei đuĕ klei Yuăn tơjuă ngă sat hriê tơ anei jing drei snăn thăm lei. Msĕ tui si ñu čih lăm kơ ƀuh, lăm Philip kdrêč 3 êlan 14 ñu lač. Drei hung čiăng tŭ kơ anăp anôk bi kčah čiăng mă klei mưn. Leh ñu čih mơ̆ Kôrintô, kdrêč 2 Kôrintô, kdrêč 4 êlan 16, 17, 18 ñu lač. Ñu lač kơ klei anei anăn ñu lač snei ñu lač. Kâo răk ƀiă lăm klei Aê Diê blŭ kâo lăp pap ayŏng adơi hŏ. Kyuadah kâo mơ̆ djŏ pô mtô, kơ djŏ kâo pô mtô, ƀiădah kâo sa čô mnuih đăo đuč. Ƀiă kâo čang dlăng trôm hră, tui si drei ƀuh lăm 2 Kôrintô, kdrêč 4, êlan 16 truh kơ 18 ñu čih snei. Kyuanăn hmei amâo êdu ai ôh, wăt tơdah hmei ñu lač asei mlei hmei dôk rai ƀrư̆ ƀrư̆. Knuih hlăm hmei arăng lŏ bi mrâo grăp hruê. Anăn hră Y-Pôl čih ĭt phung Kôrintô. Kyuadah klei knap mñai, djul, bhiâo anei jing kơ ñu čang hmei klei guh kơang prŏng hĭn hlŏng lar. Êngao kơ arăng dưi mkă. Kyuadah hmei amâo dlăng ôh kơ mnơ̆ng arăng dưi ƀuh, ƀiădah kơ mnơ̆ng arăng amâo dưi ƀuh ôh. Kyuadah mnơ̆ng arăng dưi ƀuh dôk knŏng bhiâo, mnơ̆ng arăng amâo dưi ƀuh ôh dôk knŏng hlŏng lar. Tui si hră Rôm kdrêč 8 êlan 18 ñu lač, klei knap mñai ênuk drei dưi rŭ klei kơang drei. Kơang drei. Kyuadah drei lač truh tơ anei čang nao, čang nao ñu. Snăn đa tơ anei 7 thŭn 8 thŭn drei gĭr tơ hơtuč. Tui si ñu čih lăm Mathiơ kdrêč 24 êlan 13. Yơh. Ƀiădah ayŏng adơi drei anăn wĭt rŭ khăm tlôn msĕ si Yuăn pia anăn đào ngũ. Sa hruê drei si ñu jing. Snăn ñu mơ̆ng anei mơi dua ayŏng adơi mơi tuôm wĭt mơi čang Yuăn pia bình luận blŭ dlê kơ klei ayŏng adơi drei hriê truh tơ Thái Lan leh, dôk kăm hruê drei kăm mơ̆ mlam ôh leh đuĕ wĭt. Ñu đuĕ wĭt anăn ñu mâo lu mta klei ñu pia liên quan kơ ayŏng adơi drei. Anăn arăng so sánh, arăng bi mâo anăn. Si ngă phung ñu kơ ñu dưi wĭt dưi, ih wĭt dưi. Ñu msĕ thêm thêm. Ñu mă klei arăng ngă sat. Msĕ si Y Thanh anei, drei ƀuh Y Thanh Ban anei, ayŏng Y Thanh Ban anei wĭt kâo pô. Ih dŭm thŭn leh mơ̆n anei? 7 thŭn leh. Anăn, kâo anăn anei 8 thŭn leh. Leh lu pô anăn truh 10 thŭn. Snăn ñu, ih ƀuh yơh, ênuk đưm phung Israel, ñu đuĕ nao tơ anôk ñu pia ƀuôn Aê Diê ƀuôn Yuăn pia đất hứa dŭm thŭn dih dah? 40 thŭn. 40 thŭn. Snăn ñu ayŏng adơi drei anăn drei brei gĭr tơ hơtuč. Drei kơnang wơ̆t lač Aê Diê, drei Aê Diê răm gang drei kiă kriê drei. Tui si drei djơ̆ hlăm Philip kdrêč 3 êlan 14 ñu čih anăn si ngă, ñu lač brei trông truh kơ anăp. Či čang drei gĭr. Drei lui čih, jang dram anăp drei tlôn drei. Snăn ayŏng adơi brei, snăn mơi, kâo čang blŭ đĭ anei, čang lĕ đĭ anei, kâo čang brei ayŏng adơi drei anăn, drei, Yuăn pia anăn 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Ƀu djŏ đơn giản ôh, drei tị nạn đâu phải một hai ngày đâu. Một hai ngày. Cả một cuộc đời, msĕ si pơtô anŭn, phung 12 čô ƀing kơna Ơi Adai anai, ka mă tơlơi mơ̆n ôh, lu, ñu pia anŭn rai luč. Snăn yơh mơ̆ tơ. Snăn drei mrâo hmư̆ laih jing adơi Mơsơn ñu mblang kơ tơlơi jing msĕ si Ơi Adai čang, ană mơnuih čang. Ñu mthê, ñu msĕ ôh. Snăn yơh, ană mơnuih drei lĕ si ngă. Ñu pia msĕ si ih lač anăn adơi Mơsơn. Djŏ dih. Ñu rai laih truh tơ anai jing ngă hră ar, ñu đuaĭ nao ñu čang snăn. Anai pơi msĕ si dŏ Yuăn lač tŭk mì tôm lah, dŏ rek rek 30 giây, 3 phút ƀơ̆ng yơh. Ƀiădah tơdah jing hĕ dleh mơ̆ dah si ngă tơlơi anăn, anăn bắt đầu ñu kơdŭn đuaĭ anăn. Ƀiădah ƀing tơlơi kơdŭn đuaĭ lĕ, jing Yuăn klin lĕ, si Yuăn klin ñu lač. Ih jing roh hăng kâo, kâo mplư ih miễn sao kâo hmâo ƀing djai yơh mơ̆. Anh là đối thủ của ta. Ta lừa anh miễn sao kâo hmâo ƀing djai ñu lač. Dŭm anăn yơh. Ih dlăng, mâo mâo luar ôh. Phung đuaĭ wĭt dih anăn lĕ. Tích tắc đôč lah. Sui dih, sui dih 3 thŭn. Laih anăn ñu rai yơh. Yua ñu ngă, ñu ƀuh tơlơi djai dôk hlăm ñu. Ñu ƀuh tơlơi huĭ hyưt, tơlơi djai, tơlơi ênguôt hning dôk hlăm ñu. Yuăn tiŏ mơnuih hơi teh anai. Yuăn tiŏ djai jing ñu thâo bĭt laih ƀuh yơh. Ñu rai laih ñu mâo êlan, mâo jơ̆ng, mâo kngan. Yuăn mâo lač ôh tơlơi kơnap ñu đuaĭ wĭt, Yuăn mâo lač ôh tơlơi dleh. Ƀiădah drei dôk ti lăn čar Việt Nam dih, drei ƀuh leh mơh, tơlơi dleh tơlơi kơnap. Đa nao krư̆ leh đa sang war ih. 8 thŭn, 10 thŭn leh đa. Đa gao kơ anăn đa, 13 thŭn đa, 20 thŭn đa wĭt. Leh wĭt anăn si ngă, kâo ƀuh hlăm krĭng ƀuôn sang kâo ñu wĭt. Ñu rai kâo kăn thâo, ñu wĭt kâo kăn thâo. Jing čăl kơ kâo. Ih ƀuh yơh. Leh cuối cùng lĕ si ngă jing. Ñu lač ƀuh. Ñu hưn hơwai mă lư, kâo mă lač anăn mơ̆ čang. Ñu lač lĕ, kâo hruê anai nư 1 tỉ ƀĕ leh. Jing ñu brei kâo čan lĕ, ƀiă mơ̆ ñu lač, 200 triệu. Jing čan anăn lĕ djŏ prăk ñu pô, ñu čan prăk ti ngao. Jing ih hlâo kơ čan lĕ ñu mâo, ih mâo đang ƀâo, sa čô lĕ mâo kơ ƀĕ, một héc bảy kâo mâo. Ñu brei vốn ih đầu tư ƀơ̆ng huă ih tăm lŏ đuaĭ hyu ƀat. Djŏ prăk anăn prăk ngoài ñu lač, ih ƀuh yơh, ñu nao mă dôk chợ đen dih. Leh ñu tính đai anăn, đai đa gơ̆ prăk. Tơ mâo djŏ ih noh djŏ nhà nước gơ̆ mâo truh 1 tỉ. Truh 1 tỉ yơh. Ñu iâu nanao yơh. Jing hră mơar iâu kăn mâo, kăn mâo. Bắt đầu ñu kết nối hăng kâo, bắt đầu ñu kết nối hăng mă lư kâo lĕ ih čang. Kết nối, kết nối lĕ ih čang, čang lĕ. Đơ kâo mâo thâo kâo lĕ. Tơdah ih hưn lĕ, ih nao hưn tơ anăn lĕ. Ih hưn hŏng an ninh dŏ huyện Rắc ih kŏ anăn kâo lĕ. Ih nao ih tlĕ klei anăn. Tơdah ih čang hrĕ nao hưn tơ anăn djŏ yơh. Brei ñu nao hưn ih kŏ anăn. Ih kŏ thâo bĭt ih lăng tăt ñu ƀuh yơh. Djŏ lĕ. Ih si thâo. Djŏ lĕ. Ih ƀuh yơh. Anăn, snăn. Snăn tăm yơh, jing drei ƀuh. Dŏ hnơ̆ng yơh mơ̆. Klei kơnap lĕ, drei mkă hăng ayŏng adei drei dôk pơ dliê ƀuh yơh. Djiê hdĭp ih dih, ih dlăng čum tih, ao tih ƀơ̆ng ih ƀai msĕ si amai adei drei lač. Hmei mâo mâo lŏ mĭn kơ hdĭp ôh, ñu lač ñu đa čar Mi ƀuh yơh. Hmei dôk guôn hlei la rai tuč hmei yơh, kơnơ̆ng hmei kơnang kơ Aê Diê. Ƀiădah knhal tuč si ih ƀuh lĕ, djiê mơ̆ hĕ ñu, mâo ôh bơ drei ta anai sang dơgăt yơh. Drei dôk pơ sang anai, drei dưi ngă YouTube anai, sa čô tlâo pă boh, rơma boh điện thoại anai, drei dưi blei deh anai, drei mâo asei huă grăp hruê čăk yơh Aê Diê čim ƀuh yơh. Leh anăn drei dưi blŭ hrăm mâo aduôn aê, drei mâo hră aduôn aê, tơdah bhă Aê Diê aduôn aê dlăng huĭ hyưt ih dih, arăng bi đuaĭ drei. Msĕ si drei mơ̆ hruê anai anai. Tơdah Kur hŏng Thái bi blah, mnuih jưh đăp arăng bi lui snei arăng bi đuaĭ. Drei đuaĭ yơh. Snăn yơh, jing pơnăm săp ih, klei anai kâo čang lač anăn, hruê mơ̆ng ala dap ngư Tây Nguyên dih anăn hruê pơ Thái Lan anai lah quyền drei quyết định. Ƀiădah truh tơ anai anăn, hlăm jih jang anăn, drei mâo dưi bi ruăt arăng ôh. Drei mâo quyền ôh, jing UN mâo quyền. Snăn jing, anăn klei ñu kơ ƀuh mâo anăn, klei mnuih čang hŏng klei Aê Diê čang ñu mthê. Msĕ si drei dôk mô̆ leh anăn drei phụ thuộc mô̆ yơh. Drei dôk sang arăng Yuăn pia anăn nhập gia tùy tục. Ƀiădah drei mă bruă công ty anai, drei phụ thuộc công ty. Snăn anôk mnuih drei ñu ƀu thâo ôh kơ giá trị. Ñu ƀu thâo ôh kơ dŏ anăn. Ñu hruê ñu mĭn dah truh tơ anai tăm hră mơar ñu đâu vào đấy hết Yuăn pia. Leh mơit tăm čang mâo hruê mdei mlam mâo hruê mdei thŭn ƀiă đôč čang brei ngă hăn ñu pia anăn sir yơh. Leh yơh, leh anăn čang nao tal tlâo yơh. Ñu mâo giai đoạn, giai đoạn dơ̆ng leh tơ anai. Giai đoạn thứ nhất, tơkôn dŏ ñu pia anăn, là gửi hồ sơ anai, giai đoạn thứ nhất ñu sơ vấn anai. Giai đoạn một thời gian, một giai đoạn ñu pia phỏng vấn, giai đoạn mă kết quả, giai đoạn ñu đậu quy chế leh tơkôn arăng nhận mă mnuih tơ anai dleh mơh. Snăn jih jang bruă anăn drei, ih lâo kơ drei hruê anăn drei phải sắp xếp tinh thần Yuăn. Drei brei lâo leh Yuăn. Djŏ. Mâo kơdŭn ôh. Anai djŏ anai anăn, jing anăn, hruê truh tơ anai anăn tui si klei čang leh anăn hră mơar drei anăn tui si klei čang mâo djŏ arăng phụ thuộc arăng leh. Snăn ayŏng amai adei, lu ayŏng adei hruê tơ anai leh anăn plư̆ wĭt ƀơi ƀuôn dih anăn msĕ si rơpia anăn nhập ngũ, đào ngũ. Tơdah nhập ngũ anăn arăng sẵn sàng arăng đón tiếp, đón tiếp. Anăn mơ̆, đào ngũ leh anăn Sa hrơi adih anŭn ih sẵn sàng ih nhận tơlơi, nguy hiểm yơh. Ñu tơlơi phat kơđi yơh. Snăn ayŏng amai adơi anŭn tơlơi ñu wĭt anŭn jing ảnh hưởng lăm jih jang ayŏng adơi drơi. Snăn ayŏng adơi drơi. Laih ñu blŭ sat ayŏng adơi drơi. Mơ̆ mơ̆. Laih anŭn lăm UN anŭn ñu so sánh ñu UN lĕ ƀu mă, ƀu ñu dưi wĭt dưi, snăn wĭt dưi. Snăn arăng đặt một câu hỏi drơi mơ̆ thâo trả lời. Ảnh hưởng kơ phung dŏ kơ či. Yơh laih. Snăn ayŏng adơi. Sĕ sĕ ênuk hrơi dŭm čô ƀuôn phao kơ ƀuh. Phung Ma Thê anai. Ñu Pher anai. Pă čô. Pă ma čô. Ih rơtlê lăm biă. Snăn kơ tơlơi phung anŭn kâo kăn thâo klă lăm mă. Ñu tlâo pă ma čô tơ ñu. Snăn drơi ƀuh anŭn Ơi Adai drơi blŭ nao blŏ rai. Drơi mĭn ƀu klă, mĭn ƀu kơjăp. Kâo nao anai lĕ. Ñu pia, dah arăng pah kâo đăm arăng tăm kâo wĭt anai. Kâo nao anai lĕ, tơdah gơ̆ arăng mă krăp ti lăn năm ha anai ih nao. Ih djai pơ anai gơ̆. Ƀôdah gơ̆ mơ̆ anŭn ih rai truh kơ anai, ih gir tơguan yơh. Anai yơh. Ƀơi ih truh kơ anai lĕ lu snăk mơnuih jing lač đa anh A, plư anh B, anh C, plư anh D yơh. Đơ arăng gơ̆ kâo anai tlaih čang blŭ mơtam. Ñu lač, ôi, mlâo tui, hlơr mlâo tui kâo čang mơtam yơh. Yơh ngă, hrơi anŭn ih đăp, anŭn ih đăp anai. Ƀơi yơh, sĕ lĕ kơ anai prăk sang anai anai. Prăk djăp mơta arăng hao anai. Či ih đĭ ƀao ñu dêh, ñu thâo bĭt, ñu hrơi mă, mă thâo bĭt lui. Tơm anŭn yơh, tơdah ñu ƀuh nguy hiểm.